Республиканского педагогического колледжа Марина Лыгденова, Хажидма Жамсаранова и Аяна Буянтуева. Түлэгсэн гү наһандаа, түрэһэн богоһоо алхалжа, үлгэн сэнхир тоонтодоо үхибүүн наһаяа орхижо, ахуу дайнда мордоһон ахайнараа һананшаб. Арюун нангин заяаем арбаатай һаа, дурдагшаб. 17 наһатайдаа арзынгаа дабаа дабахадажа, арьяал ногоон Алтайда арзынгаа дээжэ сасахадажа, Байгал далайн эрьеһээ баруун хизаар морилон, хурдан хүлэг паровозоо хуугайлуулан ошолой. Тэргэһэн сагһаа тэмээн уулын саанахана халуун байлдаан маяржа, халюун дэлхэй маяржа, архан шүдхэр фашистые Алтай нютагайм ахайнар алишатайһан бүһэлэнхэй, алан түрин байна гээд, бараан хара уулатай баруун зүг харадаг һэн. Холые хараха һанаатай хорёо дээрээ гарадаг һэн. Тэнгэриин дуунай абяае тэһэрһэн бомботой сасуулан, сахилгаанай сахилхые снарядуудтай жэшээлэн, үдэшын боро хараанаар улын улын зогсодог һэн. Улайрагша огторгой удаан удаан шэртэдэг һэн. Газар дэлхэй түхэреэлэн, гашуудалта саг байгаа. Хүүгэдэйшье зүүдэндэ хүрэжэ ерэһэн дайн байгаа. Тулган хара тэнгэритэй түймэр дайнай дайдаһа налгай дулаахан бэшэгүүдтэй намаяа дурсан һурахадаш, олимгүйгөөр урмашан омогорхожо ябадаг һэн. Харюу бэшэндэ хушаржа, хахад үдэрөө барадаг һэн. Нажарай дүүлин үглөөгүүр, наранай гараа үдэр, арилга сайгаа муданхяад, ажалдаа гарахаа байтарнай, үүдэн гэнтэ сэлигдээд, орожо ерээ бэлэйлши. Зүүдэн мэтэ үзэгдөөд, зогсон байгаа бэлэйлши. Аглаг дайдынш агаар, аршаанта нютагайш уһан али болохо эмүүдэһээ ашата туһатай байгаабшуу. Хара хадуулахаар уушалхан, хахад бэетэй бусаһан аад, баран шахуу үдүүрбэ. Тэрэ зүрхэндөө тэмсэл зориг бэдэрээ. Арюун һайхан сэдьхэлэй агуу байһые мэдэрээ. Дэлхэйн түбиин үнсэг дээрэ дээрмэшэн бүгэдэ һүрдөө. Шэн зоригто аханарайнгаа шэрүүн хубида һүгэдөө. Шэнэлһэн амаргаа хүлеэһээр бишье хээрэ орой болотор хүлеэгээ, ододой гаратар хүлеэгээ, орой һүниин дуулимда оройдоо шимни ерээгүйш. Нэгэ нэгээрээ хубараа одо мүшэншье. Нүхэргэеэ үгөөр үүрэй толон задараа. Һүни һүниие хүлеэгээ. Һүрэг сагаан хонидой бэлшээридэ гаратар хүлеэгээб, харин шимни ерээгүй. Хээрэ хоноһон, хээрэ хоноһон минии нюдэн доогуур ялалзаа. Үүр сайтар хүлеэгээб, үглөө болотор хүлеэгээб, наран гаратар хүлеэгээб, харин намда шимни ерээгүй. Гэрэлтэй мүнхэ байгаа хадаа ямар һайн бэ. Теэд харахаар байтар ялагасгүй тэнгэриин торгон энгэрые хахашуу одолон, харанхы руу угталан, нэгэ мүшэнэй хүмэрихы, хэнэйшье дагимэрхы харан харан шагнана. Дуудаһан соогоо абяагүй, дуулаһан соогоо заяагүй, хабхар һүни нүгшэһэн хайратай ганса мүшэн. Тэрээн шэнгеэр хүн бүхэн хэзээ нэгэтэ бүхэн тэгдэһэн унаһанаа мэдэнэгүй. А сейчас я приглашаю воспитанницу детского образовательного учреждения «Золотая рыбка». «Буряад орон», читает Лера Балданова. Ваши аплодисменты. Встречаем Леру Балданову. Буряад. Амар мэндэ, хүндэтэ айлшад, зүб ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Буряад орон дондог үзэсэлэн, Буряад орондом ажаһуудаг булта зон эбтэй байг лэ. Буряад һайхан жашалнай бүгэдэ зоноо нэгэдүүлэг лэ. Хэн шье бай, хамаагүй, хальмаг, грузин, татар, молдаван, ород, яхад, буряад, омогтой урагшаа дабшая. Түхэреэн буряад дайдаяа түмбэгэдэ суурхуулая. Спасибо большое. На сцене заслуженный артист Республики Бурятия Баяртол Ендонов. Вы слыхали когда-нибудь о траве голубой, Аятанг? Его имя, как отзвук старинного медного конга. У него суховатые колкие стебли, от неё синеватые наши бурятские степи. Есть обычай такой: обживая жилище своё, скотовод зажигает у входа в жилище её. И пока он сидит, с гостями беседуя, аяганга курится дымом бессмертия. Дым и горек до слёз, дым и сладок до слёз. Посмотрите, я вам аяганга принёс. По страницам рассыпал я эту траву, в этом запахе то, чем дышу и живу. Если хочешь, мой друг, привезу я с собой много-много пахучей травы голубой. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй дахилбал, шэртэжэл ябанаб, гансал шамаяа зосоолоод. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй дахилбал, шэдитэ дуран, зула Ошобаатар зосоолоод. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй дахилбал, шэбэнэн дуулгажа, сэдьхэлэйнгээ дохёолбол. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй дахилбал, шэбэн жаргаха наһыемнай зохёолбол. Дондока Аюшеевича и Валентины Лубсановны были неразрывны и неразлучны. Позвольте продемонстрировать вам отрывок из передачи телекомпании БГТРК «Интервью с Валентиной Лубсановной Улзытуевой». Совместно прожили 13 лет. У нас двое детей. Старшая дочь, когда он умер, ей было 11, Амарсане младшему сыновной день. Это прошло уже 24 года. Ну, они очень сложные люди, конечно. Надо каким-то образом быть женой поэта, надо их понять. Ну, я очень молодая была, где-то понимала, где-то не понимала, может быть. Не знаю, но старалась его понять. Они пишут ночами, допустим, Дондук, у него был обычай писать ночью. Ночью, если он напишет какое-нибудь такое интересное стихотворение, всегда он поднимал, разбудит, читал. Но я не должна была зевнуть. Понимаете? Если всё позевала, всё, он будет читать. Музыка Базыра Цырендашиева. «Песня о любви». На сцене заслуженная артистка Российской Федерации Валентина Цыдыпова. Ну, давай.